Pottrana empèyan mondhuk ka ka'emma sènèngnga. Pas lè'-molè'na ghuru ternyata san la liburan, bânnè ghun pas tèdung, pas entar ka dâpor nolongè empèyan. Empèyan ta' kèra atanya, ollè ta' ollè kètab, jâ. Ghân ngabâssaghi nolongè atana' bhâi la kobâsa. Abongkowan, nè. Bânnè ghun pas ghun pèra' amaèn HP san la ngakan, ro. Sè kanan ngompa, sè kacèr nyekrol. Dhâddhi sè kanan ngompa, sè kacèr scroll. Bânnè sanèka, tapè dâlâ ameng sè nolongè embu'na. Jhâ' ra-kora, jhâ' pa-mateppa' rèng-pèrèng sè la marè koraèn, pas èpateppa'-pateppa'. Karowa ngoca', mator sakalangkong, "Ya Allah, sajjhâghâna abdhina èpamondhuk, pas nolongè jhâ' biyasana malekko' malolo." Ternyata sè cè' manès sè kènto akhlak. Akhlak sè cè' manès. Mon marè mondhuk, pas jhân ngap-nyerangap ka embu'na ka eppa'na. Bân tetabu', Bu. Makè bu-rabuwân cora' cothotta. Bhender. Tapè lastarè mondhuk, lastarè asakola è Raudhatul Jannah. Sè nè'-binè'en kènto pas bisa long-nolongè. Alhamdulillah. Padahal ro rajâ barokana nolongè, ghuru. Sèttong mabhunga rèng seppo, nomer duwâ' pas tao atana. San la tao atana, ghu'-lagghu' lakèna sehat. Mon ta' tao atana, pas ghun o'-taona ghâbâyâ mè. Adhu, èdhâ'âr mè malolo lakèna, lebbung-kalembungan, dhin. Jhâ' dhâ'âr mè goreng malolo. Tapè ternyata, pas èajhâri bân embu'na pas noro'. Ternyata dâpa' ka pondhuk, bânnè ghun ngajhi malolo. Pas neng dâpor pas ghi' long-nolongè. Masya Allah. Jadi dia itu bukan hanya mengaji, tapi juga mengabdi. Karena mengabdi itu adalah salah satu syarat untuk ilmu kita itu menjadi ilmu yang barokah. Sayyid Muhammad adhâbu, Lebur, kok. Pas enga' ka tang kompoy. Adhu, lebur, enak. Ètalè'è obun, tunggu lutung. Karowa, para rabu, pas èmot kaulâ ka dhâbuna Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Hasani, Al-Maliki Al-Hasani. Beliau kènto adhâbu, "Orèng nèka mon ghun terro cerdassa, orèng rè mon ghun terro alèma, la pabhâjheng ngajhi, pabhâjheng ajhâr, la alèm. Tapè mon terro nyarèya barokah bânnè dhâri alèm, bânnè. Wa barakatuhu bil khidmah." Barokana èlmo kènto kalabân cara al-khidmah, ngabdi. Lah, sekarang ini, saat ini, nèka mon orèng ngajhi bânnya', lho, kèng ngabdi ka ghuru ta' patè bâdâ.